de riba chuirte, agus fáilteisteach na fís an cairdeachta de Glór na Gael. Ba bhain fáilte speisialta chud rúbse atá breanú ar fís anseo mar fáirt de éile úsáid. Inniu, sé an tionscadh atá ghaoibh ná Crann atá dinta as do lámh agus le píosa go spóinse má écinn se bisio sa mosca beag seo. Fáin lom agus duine mo ceann. Nis tastó na rudaí seo web. Tastó spóinse, tastó pápar nó cart chláid bán, peann luí, marcóid, scúab péinteareachta agus na dána seo leanas. Tastó buí, dain, óráiste, dearg agus glas. Nis a chéad céim. Tóig an peann luí agus leag síos do lámh ar an cárta bán nó ar an papar bán. Agus tarn ealaíne thart ar do lámh mar seo. Agus breanú se rud éigin cosú le seo. Inis, fáin marcóid agus is féidir an marcóir úsáid le na línte I dhéanamh níos sár. Nis agus é críochnaí breanú se rud éigin cosú le seo. Má sib. Nis, fá an dá nó an peint dain agus an scúab agus dá isteach an croch an lámh. Breanú se rud éigin cosú le seo nó tá sé dinta agaibh. Nis, leis I céim seo dhéanamh, tastó na dána seo web, tastó glas, buí, dearg agus óráiste. Agus tosó muid amach leis na dána is dorcha ar dús. Agus sin é na dána níos gile úsáid de réad a chéile aint muid amach ón Crann nó gas an chrann. Tóig an spóinse agus tosa muid inis a dearg agus chun muid isteach mar sin a bhíon dearga agus tosa muid a dána le go carcalacha ar a gcuid seo timpeall an Crann le dearg. Chéad bhaile slóí úsáid is muid ná bhítear rud ag an óráiste. Chéad bhaile nis an glas rud ag an ní heas an neilig sin ní gá le an chróm. Di réad a chéile si bhán agus sin ar deire an buí
sin a go é. Sin a chuí nearna mise an Crann inne. Tus amach le dearg, sin óráiste, sin glás agus buí dhéile. Tásún go bhain se bhean tainnim le seo riistinne, bolgaisteach riistemáireach agus ba ceanna le dangáin. Slán go fóill!